¿Estás buscando un ventilador fácil de ensamblar? Conoce el ventilador A18 de Navia. Base tipo cruceta para mejor ajuste. Aspas y rejillas metálicas para mayor durabilidad. Ensamble sin herramientas. Altura mínima de 100 centímetros, máxima de 135 centímetros. Circula hasta 3 veces el aire de una habitación. Cabezal inclinable de 50 grados. Transforma tu espacio hoy mismo.